Тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны цур бафснайын. Бӕрнон кусджытӕ, халамӕрзӕнтӕ, уисӕйттӕ, ахорӕнтимӕ бавнӕлдтой рынчындоны алфамблай срӕсугъд кӕнынмӕ. Ныккарстой хӕмпӕлгӕрдӕг, чъырӕй сцагътой бӕлӕстӕ. Ахӕм зиутӕ куыд ахсджиаг сты, уый тыххӕй ӕрвылбон дзуры республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Охӕдӕгӕй, йӕхӕдӕг дӕр абон ӕфснайынмӕ рацыд. Сыгъдӕгдзинадмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдоны тыххӕй ӕрмӕг бацӕттӕ кодта не сфӕлдыстадон къорд. Иууылдӕр кӕмӕ рацыдысты, раст ахӕм рауад тагъд ӕххуысы клиникон рынчындоны цур ӕфснайӕн зиу. Адӕм куыд ӕмбӕлы, уымӕй уыдысты ифтонггонд: халамӕрзӕнтӕ, уисӕйттӕ, ахорӕнтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Куыст фагӕй фылдӕр. Фыццаджыдӕр уал базылдысты цъӕхфӕлысты фӕзтӕм. Адӕймаджы сӕрты дзы чи акаст, уыцы зайӕгойтӕ ныккарстой. Дӕргъвӕтин къӕвдаты рӕстӕг сбирӕ сты. Сахуырстой ма бырутӕ фӕндӕгты былтыл, чъырӕй сцагътой бӕлӕсты зӕнгтӕ. Зиуы архайынмӕ рацыдысты республикӕйы хицауады уӕнгтӕ, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы стӕй паддзахадон кусӕндӕтты минӕвӕрттӕ ӕмӕ бархионтӕ. Афтӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Иу хатт ма фӕсидт адӕммӕ, цӕмӕй сыгъдӕгдзинадӕн аргъ кӕной. Алчидӕр йӕ хӕдзары алыфарс куы фснайа, не рӕсугъдӕй куы дара, уӕд уынгтӕ дӕр уыдзысты рӕсугъд. Ӕмӕ сӕ иумӕ куы баиу кӕнай, уӕд та уыдзӕн нӕ горӕт рӕсугъд. Фӕлӕ ис ахӕм уынгтӕ, кӕцытӕм зилын хъӕуы иумӕ. Уый тыххӕй ма сты иумӕйаг бынӕттӕ, иумӕйаг уынгтӕ ӕмӕ горӕтмӕ, горӕты цы куыстуӕттӕ ис, кӕцытӕ зилой горӕтмӕ, уыдонӕн дӕр не ххӕссынц ӕппӕт уыцы куыстытыл. Ӕмӕ уый тыххӕй скӕнӕм ахӕм иумӕйаг зиу абоны хуызӕн. Битарты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ бӕрнон кусӕндӕтты разамонджытӕ зиумӕ кӕй рацӕуынц, уым диссагӕй ницы ис. Алфамблӕйттӕ сыгъдӕг кӕнынӕн бирӕ нӕ хъӕуы, нӕдӕр ӕхца, нӕдӕр рӕстӕг. Дзӕуджыхъӕу цас сыгъдӕгдӕр уа, уыйас ӕм туристтӕ дӕр фылдӕр цӕудзысты. Уазджытӕ та афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕр цӕуы нӕ республикӕмӕ. Ӕмӕ фыццагдӕр бацӕуынц нӕ горӕтмӕ. Ӕмӕ сын цӕмӕй ӕхсызгон уа, ӕмӕ цӕмӕй кӕ цӕуой, уӕд сӕ зонгӕтӕн дӕр дзурой, Ирыстоны куыд рӕсугъд у, куыд ӕхсызгон сын уыди ам уӕвын ӕмӕ ам сӕ рӕстӕг арвитын. Ууыл нӕ бакусын хъӕуы иууылдӕр иумӕ. Бархионтӕ лӕгӕй-лӕгмӕ республикӕйы сӕргълӕууӕгимӕ кӕй фембӕлдысты, уый сын ӕхсызгон уыдис. Кӕрӕдзиимӕ ма сӕ къамтӕ дӕр систой, ракодтой лӕвӕрттӕ. Загътой, ахӕм зиутӕ иудзинады нысан кӕй сты. Ӕдӕппӕтӕй ӕфснайынмӕ чи рацыд, уыцы бархионтӕ уыдысты ӕртынӕй фылдӕр. Уыдонимӕ Плиты Элинӕ дӕр. Цыппӕрӕм хатт архайы ахӕм зиуы. Йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, горӕты сыгъдӕгдзинадмӕ йе вӕрӕн кӕй хӕссы, уый. Абон ӕрӕмбырд стӕм больницӕйы раз, цӕмӕй бафснайӕм ӕмӕ бӕлӕстӕ сахорӕм. Ӕдзухдӕр мӕй иу хатт ӕрӕмбырд вӕййӕм ӕмӕ ӕфснайӕм горӕтгӕрон. Рынчындонӕн йӕхи кусджытӕ дӕр фыццаг хатт нӕ архайынц ахӕм зиуы. Йӕ хӕстӕй дзы уӕгъд чи уыд, уыдон иууылдӕр рацыдысты, фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Хайӕдты разамонджытӕ дӕр семӕ. Барберы косгутӕ ӕрӕмбурдӕй ма нӕ фадӕттӕ рӕсугъд кӕнӕн. Уарунтӕ, уарунтӕмӕ гӕсгӕ кӕрдӕг зайуй тагъд, уой дӕр кӕрдун гъӕуй. Мӕнӕ нӕ фадӕттӕ рӕсугъд сӕ кӕнӕн. Алли мӕйӕ дӕр нӕмӕ фӕууй ауӕхӕн мероприятитӕ. Ба куд нӕ бон ӕй, уотӕ рӕсугъд кӕнӕн. Афтӕ бирӕ адӕм ма уыдис стадион «Спартачы». Ам дӕр зиу сарӕзтой. Цалынмӕ нӕ футболон командӕ «Алани»-йы спортсментӕ тренировкӕ кодтой, уӕдмӕ уал сӕ президент Гӕбулты Владимир ӕмӕ иннӕ бӕрнон кусджытӕ зылдысты трибунӕты аивдзинадмӕ. Командӕйы разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй стадион бынтон заууатмӕ рцыд. Адӕм ӕм фондз азӕй фылдӕр нал цыдысты. Алырдыгӕй хъуына ӕмӕ хуыртӕ. Дыууӕ боны дзы куыст уромгӕ дӕр нӕ кӕны. Увидев после первого тура сыгранного дома Командӕ «Легионимӕ» куы фембӕлдыстӕм, уӕд ӕй федтам, цас адӕм нӕм ӕрбацыд, уый. Бамбӕрстам ӕй, скӕсӕйнаг трибунӕ дӕр цалцӕг кӕнын кӕй хъӕуы. Адӕм нӕм бирӕ кӕй уыд, уый тыххӕй йӕ байгом кодтам. Бацӕттӕ кӕнын та нын ӕй нӕ бантыст, хъыгагӕн. Хъуыддагмӕ куы ркастыстӕм, уӕд ӕй абоны зиу пъланмӕ бахастам. Фӕкастысты ма нӕм, футбол иузӕрдион чи у, уыдонӕй бирӕтӕ дӕр. Стыр бузныг сын. Я с удовольствием решил принять участие, потому что Тынг ӕхсызгонӕй ӕрбацыдтӕн ардӕм, иузӕрдион дӕн футболыл, тынг мӕ фӕнды сӕ хорздзинад. Куыд хъуамӕ баззадаин иуварсӕй кӕсгӕ ахӕм хъуыддагмӕ? Хъӕзтытӕм куы цӕуай, командӕйы хъысмӕтыл дӕ зӕрдӕ куы рисса, уӕд хъуамӕ ацы ран дӕ дыккаг хӕдзарыл нымайай. Ахӕм зиутӕ дӕр тынг хъӕуынц, командӕйы уӕнгты иу кӕнынц адӕмимӕ, уый тынг ӕхсызгон у. Зиутӕ араздзысты дарддӕр дӕр. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, алы мӕй фӕстаг сабаты кӕй фӕцӕуынц, цалынмӕ нӕ фӕуазал уа, уӕдмӕ. Улаты Юрий, Джиголаты Каринӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.